Aze hon eus ur rener hag a oar evel ul laz-seniñ, pe an Diwan zo evel ul laz-seniñ, lakaat en urzh tout ar re a ra war-dro pupitr-mañ-pupitr. Hag memestra, kaout ur maestro a zo un dra vat evit al lise. Just ur gerig diwezhañ, pezh zo c'hoarvezet ganimp ar sizhun-mañ, al labour aes a-walc'h eo al labour rener amañ, peger dimeurzh tremenet m'on oet da Vrest aze, peger on oet d'an tele, setu oan blenier, setu n'eo ket ar vicher oa ket re ziaes evidon, soñj din, oa ur c'hentblenier hag oa ar c'helenner hag emañ Al liseadez a-dreñv, ha petra a rae aet, pellgomz un dek bennak peogwir oa aozañ ar gouel hiziv. D'am soñj eo ar pezh gwellañ a c'hell c'hoarvezout. Ret eo d'ar re bountañ war karrigell ar re gozh ha kas ha kemer an traoù o-unan. Mell-droad hag voilà, ur bochad traoù neuze ba jouer deoc'h.